Anas yan. 30. Hoy, backward na! Backward na! Biglang! Kanan! Uy, muntik na. Zero ah. Game mo na! Uy! Titira yan. Meron, regular lang. Nag-foul siya. Kahit pag tinira, walang foul. Basta tinira yan, kabila na. Ba. Tumitira yan si Travis. Okay na, tira na. Parang may timer ah. Binalabag. Inayos, lingan! Cross ball yan ah! Bulan! Give it a man, last in! Bulan, one stop! Sinong manalo dito? 300 malinis. Huli ka! Magaling to. Magaling pareho. Oh, parang talagang final. Oh. Oh, foul. Humingi siya ng foul. Quick! Ay! One shot.